Merhaba arkadaşlar. Bugün size iPhone'a zil sesi yapmayı göstereceğiz. Öncelikle Apple Store uygulamasından iki tane programa ihtiyacımız var. Birisi Documents isminde, birisi GarageBand isminde. Bunları indirdikten sonra öncelikle Documents programına giriyoruz. Sağ alt köşede Safari ikonu gibi bir mavi bir buton var. Oraya tıklıyoruz. Özür dilerim, bu bende bu şekilde çıkıyor. Size şöyle çıkacak bu. Google'un arama motoruna MP3 Sport yazıyoruz. İlk çıkan yere giriyoruz. Ondan sonra bunu alta indiriyoruz ve YouTube'a giriyoruz. Ben şu an size göstermek için geçici olarak bir parça seçeceğim buradan. Seçeceğimiz parçanın sağ üst köşesinde 3 nokta bulunuyor. Buradan paylaşa tıklıyoruz. Paylaştan bağlantıyı kopyala diyoruz. Ve tekrardan o programa geliyoruz tekrardan. Video linkini buraya yapıştırın diyor. Buradan paste diyoruz. Reklamı kapatıyoruz ve indir diyoruz. Resmin altında dönüştürme işlemimiz tamamlandı. Reklamı kapatıyoruz tekrardan. Yeşil bir şekilde dosyayı indir MP3 yazıyor. Ona tıklayıp dosyayı indiriyoruz. Buradan Document Downloads'a gidiyor müziğimiz. Don diyoruz buna. Ve buradan çıkıyoruz. Buradaki işlemimiz bitiyor. Sonra da GarageBand uygulamasına giriyoruz. Arkadaşlar buradan artıya tıklıyoruz. Şöyle kaydıraraktan ses kaydediciyi bulup üstüne tıklıyoruz. Soldan 3. yerde üst tarafta duvar gibi bir resim var. Oraya tıklıyoruz öncelikle. Böyle bir yer geliyor size. Sağ tarafta ayarlar butonu gibi bir yerin yanında ip gibi yuvarlak bir şey var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ses dosyalarına geliyoruz üstten. Ve altta dosyalar uygulamasındaki öğelere göz at yazıyor. Ona tıklıyoruz. Burada lay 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 çıkıyor. Onu tekrardan buraya alıyoruz. Ve lay lay layın üstüne basılı tutaraktan buraya getiriyoruz arkadaşlar. Getirdikten sonra ayarlara giriyoruz. Ayarların olduğu yere giriyoruz ve çok özür dilerim. Burada sol üstte aşağı gösteren bir ok işareti var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Parçalarım yazıyor tıkladığımızda. Buna tıklıyoruz tekrardan. Kaydedilmiş oluyor. Ve arkadaşlar bunun üstüne basılı tuttuğumuzda sağdan bu tarafı sol tarafa 3. yerde paylaş yazıyor. Buna basıyoruz. Bu ortada zil sesi yazıyor. Zil sesine tıkladığımızda parçam 3 olarak görünüyor ve sağ üstte dışa aktar yazıyor. Ona tıklıyoruz. Zil sesi olarak şu anda dışarıya aktarıyor. Sesi şöyle kullan. Tamam diyoruz. Ve işlemimiz gerçekleşti arkadaşlar.